Sekarang semua orang bisa punya keyboard solid di harga terjangkau dan sudah bisa wireless. Build quality-nya kokoh parah, biarpun body plastik tapi ini bodinya kokoh banget. Dan udah triple connection yang pastinya lebih oke daripada Sera 87. Ada dua varian warna putih dan hitam yang minimalis banget. Keycaps PBT double shot, OEM profile yang kualitasnya udah oke juga. Mounting system Tri-mount, tapi ini yang bikin dia jadi solid banget, soalnya udah pakai plate stainless steel. Pilihan switch ada 3 macam, mulai dari Otemu Blue, Otemu Brown, dan KTT Kang White. Kalau mau yang suaranya langsung oke sih, aku saranin kamu ambil yang KTT Kang White. Harganya naik dikit ya. Budget setara dengan Sera 87 tapi udah bisa dapetin triple connection sih. Ini udah menang banyak banget ya. Gas, langsung amankan Rexus Daiva D87 di link bio.